Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 9 tarík Disembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán video netot mazé duñredde fúnor, Nakakanga mazé military sodosyo. Hoçé Mondu 5 mailor eçe ne, hoçé Nakakanga ziba hoóra 5 mailor ne 3 mailor. Tóile video uggúa duñrer. Moge yíanor uore ki hoódde? Moge yíanor uore ki hoódde? Hoódde añára abriwa cínguri felaiyí, guñça cínguri felaiyí. Mog ókkole hoódde ri. Abbar Lamattú Mogor statement uá. Lamattú abbar hoódde, hoódde añára bana cínguri de eçe hoódde hoódde larái solat táikki. Foila hoiyé de ki, hoódde añára abriwa cínguri felaiyí, Nakakanga hoódde ibare. Toi video ibá, hoóñtiyaror video, yían Moge hoói fari baade matá haçi no fele. Videor matá haçi no fele, kiyá zeçé video ibá tuille, héçe videor matá yían asás táigiyoi hísafe eçé haçi no farer. Eçé haçile oçé táa zaiboi, hók neeli ai zaiboi, yían eri kissú añárattú manúice hotá kissúye buzí fare, ar kissúye hátgana buzí baade yó uzan goré. Te hotá yíanor matát mazé kissú hotá asé de, gelde macór 11 macór 8 taríkka. Añárar maincé buzédde, uitará yó thaim héndilla thaim loi neelai diyé video. Tóile 12 macór 8 taríkka buli óre táijje. Ibá 11 macór 8 taríkor video. Ine, to añára cót dui cót manúic eçé bon así, añárar ekká gorí óre baso, media through ibá de asé, Naingando foijjonto hóbor foóñso, añára hába hána fina loi beci tokolifot, ar manúic zon de asé beci duk faiyé de asé, ítarar loiyó beci añára tokolifot mazé honó dabai ucút nai. Endilla hotá hodún eçé hoiyé, añáráre modot goró ar. Gelde macót, 11 macór 8 taríkka. Ítara 8 macór loti de asé, tará bonde. 8 mac, 9 mac, 10 mac, 11 mac, 3-4 mac fán bonde. Lori sori no faredde, gijje de, Moge loi felaiyum en hoódde. Hotá ene. Tó goto hailla furu beci, beci penin loiyóre maijje. Te eçe aró tará Mog ókkole lekédde, hode sá saman ziín asé, iín Musolman ókkolore, Islamor ham goróiya ókkol ziín asé, iínore di felaiyé. Hono hode, dase giyai. Islamik ham goróiya ziín asé, hode iínore sá saman di felaiyé. Tó sá saman iíne, RSU re eçe leikké duwa. RSU, ARSA, hode ARA, en hoór, sairgúa, tinnúa sairgúa part ore dhakiyóre hode di felaiyé. Ar kissú kissú military ókkol hode tarár foti neeli neeli hode dargói kemot di. Toi hode añára abriwa cínguri loi felaiyí, Mogor hode larái solat táikki. Ítarar hotáttu, tarár statement ottu, tarár kosuri. Hode cínguri felaiyí buli hoór, abbar larái ki hame soler? Eh? Tó peline aiyóre, jet peline ai, ekkuare ekkán zagar mazé 20-30 mare, 18-19 mare. Uggúar abasor mane, mazé manúic sodo ói zagói, sodo hóde, bekuf ói zagói. Uggúa bumor abasot ata hañsé 2-3 kilomitaror mazé manúic ín zodi táke, uggúa bumor abasor mazé manúic bekuf ói zagói. Óine? Te eçe zodi guñça ekkuare eilla cíñça mare de, tuáñra deikkó falla pelinor mazé, eile, Bormar mazé peline mare de hín gura gura bum. Gura bum hoódde íba uggúar abas ze duniyai golot gorí féler abas ódde. Kuri, 10, 15 mac tuwa kuareng gorí fóñti mariya siñça gorí ere. Ata hañsé zodi mura foijjon zoli tók de manúic ata hañsé táibe. Tara mok ókkol guli maredde, inde yíantu maredde. Tái ne? Oin, oin. Uitará hoódde añára abriwa sing gorí félai. Há, sing gorí félaibó, sing gorí félaibó, sing nogoríbou ki? Hone hotókkonot politics hondilla kélaibó hoódde, iín cisiba kéladde íte hoi fare politics. Toh mogor aijjó no, aijjó no, sing goijjé, sing gorí reng hoódde aijjó kessú no. Kiyá uitará pelin loiyóre beci hamla gorer. Hána rocót ókkol pelin loi foóñsai der. Pelin loi beci hamla gorer. Ar héçe Naka Kangar ata hañsé zai faitté muckil asé. Kiyá? Ítara éçe bum ókkol meçit gani gani buwa gore buwa gore félaiye agottún óite. Zaile fúçe fán. Uribó de, uribó de. Gi zai saiyé yó. Mok lami saiyé yó. Uribó. Uijjé yó. Étalla buli óre tará no lamedde, éçe duróttu guli maredde. Duróttu guli maredde, faárottú ikkátte ikkátte guli maredde, toi éçe pelini maredde. Éçe arekkán zagar mazé giya iye de asé. TNLA de MNDA r babote aró kissú hotá hoór. Hín Mogor fóti aiccíl de, part bañdiyóre, Thinappoi Mahamoi bañdiyóre añára de asé. စစ်ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့ နိုဝင်ဘာ အစောပိုင်းက သွားခဲ့တဲ့ တရုတ်ပြည် ခရီးစဉ်အတွင်းမှာတော့ မြောက်ပိုင်းညီနောင် မဟာမိတ်အဖွဲ့ထဲက တအောင်း TNLA နဲ့ ကိုးကန့် MNDAA အဖွဲ့တွေဟာ တရုတ်အကူအညီနဲ့ ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းဖို့ ဆန္ဒရှိကြောင်း ဆက်တိုက် ထုတ်ဖော်လာကြပါတယ်။ TNLA de MNDAA Chainar modot loiyóre Min Aung Hlaing loiyóre suini goríbolla buliyóre giya asé Chainaye hoódde óile. နိုဝင်ဘာ 25 ရက်မှာ တအောင်း TNLA အဖွဲ့က တရုတ်အစိုးရရဲ့ နယ်စပ်တည်ငြိမ်ရေး ကြိုးပမ်းချက်တွေကို လေးစားအသိအမှတ်ပြုတယ်ဆိုပြီး တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေး စကြေညာပါတယ်။ အဲဒီနောက် Novemboror 25 tarikká TNLA ye Cinaye border mazé bicí giya gorédde hétolla Cinar modot loi suini goríbolla buliyóre caula tuillí, tará de asé statement tuillí. နောက် တစ်ပတ်ကျော်အကြာ ဒီဇင်ဘာ 3 ရက်မှာ MNDAA ကိုးကန့်အဖွဲ့ကလည်း တရုတ်အစိုးရရဲ့ ကြားဝင်ဖြန့်ဖြေမှုအောက်မှာ သူတို့သိမ်းထားတဲ့ အရင်စစ်ကောင်စီရဲ့ အရှေ့မြောက်တိုင်း စစ်ဌာနချုပ်ဖြစ်ခဲ့တဲ့ လားရှိုးမြို့ကိစ္စအပါအဝင် ကိစ္စရပ်တွေမှာ တွေ့ဆုံ MNDAA ola yó hátta aní baade, taró de asé, Lacó hoódde yíanor mazé, yíanor keksa loiyóre, taró át tuli félaiye, añára Cinaye hoódde tóu tará manibolla buliyóre, Bormar loi suini goríbolla buli toiyar. Iín BOA r torfótti hoódde aijjó 15 gónta óiye de. Aijjó aré gotá hailla raitta hoiyé, aijjó 15 gónta óiye endilla aré. Toh añára ó suini goríbolla buli toiyar. MNDAA ó farai gile goi, TNLA ó farai gile goi, asé de, kiyara, ar de asé hók, moigga e duni, ekzon bana. ဆွေးနွေးတဲ့နည်းလမ်းနဲ့ အဖြေရှာမယ်လို့ ကြေညာထားတာပါ။ ဒါဟာ စစ်ကောင်စီရဲ့ လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့် ဒေသခံပြည်သူ ထိခိုက်နစ်နာနေရတာတွေကို ငဲ့ညါလို့ဆိုပြီး TNLA ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားသလို TNLA hoódde manúic ókkol beci tokolif fade, pelin loi marer sai kongsiye, toh manúic ókkol beci tokolif far, hétolla buli óre añára de asé, ítaralla hotá hobolla razi óiyi de. Mani, eri dilam de dilam, homse hom uggúa nizor izzotolla buli kissú hotá hoile hoiyóre eri dilam e hotá ari. Nizor izzotolla kissú hotá batta hoile hoiyóre eri dilam. MNDAA ကလည်း ဝေဟင်နဲ့ မြေပြင်က စစ်ကောင်စီရဲ့ ထိုးစစ်ဆင်နေတာတွေကို ရပ်ရမယ်လို့ တောင်းဆိုထားပေမဲ့ တရုတ်နိုင်ငံဘက်က နယ်စပ်တစ်လျှောက် ကုန်သွယ်ရေး တားမြစ်တာ အပါအဝင် ပိတ်ဆို့ဖိအားပေးချက်တွေကိုတော့ ဖော်ပြမထားပါဘူး။ လုံခြုံရေးကြောင့် အမည်မဖော်လိုတဲ့ နိုင်ငံရေးအထူးပြု ပါရဂူဘွဲ့ ကျွမ်းကျင်သုတေသီတစ်ဦးကတော့ တရုတ်ရဲ့ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေအပေါ် ဖိအားပေးနေတာက လတ်တလောကာလတွေမှာ အပြင်းထန်ဆုံး ကျရောက်နေတယ်လို့ VOA ကို ပြောပါတယ်။ TNLA နဲ့ MNDAA လိုမျိုး တရုတ်နယ်စပ်နားက အဖွဲ့တွေအပေါ် ဖိအားတွေက ပြင်းထန်နေတယ်လို့ သူက သုံးသပ်ပါတယ်။ ဝါရင့် မြန်မာ့နိုင်ငံရေးသုတေသီ ဦးသန်းစိုးနိုင်ကတော့ Sinar bordaror mazé beca beci, bordar híyan loiyóre beca beci, de asé unti Sinaye saf der, intu Bormaye saf der. Bordac gorí no fari, át tulibolla toiyar ói giyói. Kiyá Sinattú hána fina solafira no dile, ene, bonduk wagaira no dile, itarar hono hal, surot hal nai de, itarattú in sistemore age loi zaibálla buliyóre. Toi yíanolla itara baiddogoto, itarattú ki gora forer? Hámaká itarálla hotá hoibálla buliyóre toiyar ói zaga forer. Toi toiyar ói zargói, toiyar ói zargói. Toi Mog ói no farer. Mogottú ki lagedde? Azad lagedde. Toi azad ziyán ekkán cis lager, azad cis yíane ki gorí félaiye? Bormattú itarare sak gorí alok gorí félaiye. Tarare hoila Bormaye tuillil de ki hame? Musolmanore maribálla. Musolmanore maribálla, Musolmanor party inore hótom goríbolla, in hótom goríyore baade ne hítara de asé otometik báñgi zaibói. In endilla hoiyóre zetobar Musolmanor part uiththé, etobar uggúa Mogor part tuille, Mogor part híbare Musolmanor bodolar mazé Musolmanore báñgi dibolla tuli uitará astára báñgi zagói. Ene, toi yíayo endilla ódode. Toi Mogor ebaror híbaye ítara ki gorér? Hóde añára azadi goijjúm, añára azadi loiyúm. Toi azadi goríbi, azadi loibi né, azadi lo, azadi gor, azadi lo. Ene azadi lo. Toi azadi dedde. Toi er ottór mazé koumottí kélai zanon sa, hondilla. Moge zibá goijjé, híba Musolmanottí yar uore zai goron sa, Bormar loiyóre. Kiyá, añárattí dec lager, thík asé. Añára zodi dec solai fariyum, dec faiyum, dec loiyum, inor añárar salahiyot ficottí beci dure. Allaye dile fare, beci dure. Ene, uggúa dec solaibálla manúic nai, dec solaite dutiyar bajet nai, duwa manúic ettefak nai, ki loi? Tar bála añárar antasor mazé, añára zodi Bormat age zendilla aiccílam, añárar hókkan loi zodi añára fai, añárare barbar hók no de de, añárattú hoijjó de. Añárar hókkan zodi añárare dedde óile, añára héddur foóñsi faridde óile, kula hale añáralla gom óibo falla. Hók yíanottí aiyóre beci kissú gora foribó. Hókottí aiyóre, hókot notí aiyóre zodi rasta nai. Hók no faite rasta nai. Age hókot gola fore, baade yíantu hók bakigín luwa fore. Loódde no lo foror hotá, age uán goró, yíane sobse behétor. Toi na kaka ŋaye zibá zargói, bonduk wagaira tuáñrare añárare Rohingyare di zargói en hoóra, ibá hoddúr sóiyi, Allaye zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.